Inglongpo mate Singhason constituency along pini HSPF mate Hill State Regional Political Party, labangso Hill State Democratic Front, PTF pen HSDF, labangso Regional Political Party, labangso mass joining, labangso amei along mei charipon mei hemphu kehai adunthu Central Committee pen vangrapet kongchunbang lapen kadokave ladak dun meiphu pen chenglok lapen ladak prekjam akhei kadokave youth wing, women wings lapen rong asar, rup asar, sarlar mekar kethe keding do-an aphan tame HSDF kachesong akardom nanglitum aphan pipijirlo. Kardom. Jasemet ilitum chehokpik nangji athema labangso aparty chiklo ejon ra pini pen ingthrok pela. Amaham pathekdet pen chiklo ejon ra ingthrok vet angbong setame ilitum constituency committee penang an itum kep kre-isi seng amlong lok. Penap ta itum meeting dolang, penapdik ta dolang, penapdik isi ta dolang, continue program ke nelitum sitting elo. Non jasemet ilitum choro re un-e pini lake join un atum aphan ako dolang dak joining a program. Non dei pon dak amen nang kepale do. Moromi pulo ma? Oh, Mamuni Beypi. Alangli dak vangpo stage lo. Kejoin ni dolang. Mamuni Beypi vangpo, adunthu Basa Beypi pu ni. Alangli sitame vangpo. Lapen Monot Sing Rongphar. Alangli sitame vangpo dak. Alanglitum vangbompo, Monot Sing Rongphar. Lapen Kania Tokbi. Alanglitum dak ko nangjoin unthu lasi vangpo, vangpo prapo, Kania Tokbi. Lapen Depali Ronghangpi. Alanglitum ta vangpo. Lapen Pretina Ingtipi. Alanglitum vangthupo, Pretina Ingtipi tame. Lapen dothulang Onil Timung. Alangli sitame nahok le do tame vangserrapo. Onil Timung. Pretina, alanglitum ta vangpo, Pretina Ingtipi alangli vanglo ma? Vangbomlo ma? Lapen dothulang Onil Timung vangpo, Jonaki Ingtipi alanglitum vangserrapo. Jonaki Ingtipi alanglitum sitame vangpo. Jonaki Ingtipi lapen Onil Timung, Pretina Ingtipi, Depali Ronghangpi, alanglitum vanglo ma? Vangpo ho. Vangserra aphan chini ripolo itum kedelo. Mohet alanglitum joining lo. Ilitum alanglitum der ke pen apotsi itum along nangjoin longledetlo. Lapen Monot Sing Rongphar, alangli ta vanglo ma? Monot Sing Ronghangpi. Pretina Ingtipi, Junaki Ingtipi. Vanglo ma? Alanglitum aphan itum dengpon thu senak. Karbi apoho dolang bodi. Oto, ampo. HSDF long live! HSDF long live! HSDF long live! Rajen Timung long live! Long live, long live! Rajen Timung long live! Long live, long live! Hemprek longle! Hemprek longle! Hemprek longle! HSDF long live! HSDF long live! Hemprek Akero piparpiklo, ilitum pini nang-join unar atum hal tame. আজি আমি দেখি পাইছোঁ যে hill state Democratic party আৰু এইটো পাৰ্টি হৈছে, ইয়াত কোনো জাতি ভেদাভেদ নাই। এক সময়ত ASDC চৰকাৰ কাউন্সিলত শাসন কৰিছিলে, গম পায়নে আপোনালোকেও? গম পায় ন? চবে গম পায়। ASDC চৰকাৰ যেতিয়া কাউন্সিলত শাসন কৰিছিলে, প্ৰায় 13 বছৰ শাসন কৰিছে তেখেতসকলে। ASDC সকলে কোনো জাতি ভেদ কৰা নাছিলে। चाहे बिहारी का संप्रदाय हो, या मुस्लिम हो, या असमिया हो, या कार्बी, दिमासा, या बोरो कचारी, या कुकी, रेंगमा, सब मिलकर वो लोग एक आंदोलन किया है। आंदोलन करने के बाद उन लोग का क्या डिमांड था? हम लोग का डिमांड क्या था कार्बी आंगलोंग में? मालूम है आप लोग का? हम लोग का डिमांड क्या है? ऑटोनोमस स्टेट, है कि नहीं? ऑटोनोमस स्टेट जो है, सिर्फ कार्बी लोग के लिए नहीं है, सिर्फ दिमासा के लिए नहीं है। यहाँ में जो जितना जो कार्बी आंगलोंग में जितना जो जनजाति है, सब के लिए। इसलिए हम लोग आप लोग के लिए भी ये निवेदन करता हूं कि आप लोग भी शामिल कीजिए ये party HSDF। Ilitum state jongsi nangji pulote kadokave ta chelangpet pen ilitum hang nangji. Hangpet, ira ansi ilitum longji. অকল কাৰ্বি, অকল কিবা হেৰি এইটো কৈ থাকিলে নহ'ব। आप लोग भी बोलना चाहिए, हाँ, हम लोग कार्बी आंगलोंग में रहता है, इसलिए जो कार्बी आंगलोंग लोग का जो मांग है, वो है Article 244A, autonomous state। जल्द से जल्द हम लोग के लिए इम्प्लीमेंट कीजिए बोल के हम लोग आवाज उठाना चाहिए। और ये आवाज दिसपुर, दिल्ली तक हम लोग पहुंचाना है। यहाँ जाति भेद ऐसा करने से तो नहीं चलेगा, हम लोग का आगे नहीं बढ़ेगा, है कि नहीं? है कि नहीं? हाँ, इसीलिए आज से पार्टी हम लोग गठन किया है कि गया महीना 8 तारीख में ये लॉन्च हुआ है कार्बी आंगलोंग में। इसीलिए हम लोग ये पार्टी लॉन्च करना पड़ा है कि हम लोग का पार्टी जो है, हम लोग का मांग जो है, ताकि हम लोग कार्बी आंगलोंग से अच्छा से हम लोग शांति से और जी सके और हम लोग आगे में और बढ़ सके। कार्बी आंगलोंग में जो उन्नति, जो डेवलपमेंट करने के लिए एक ही रास्ता है, वो रास्ता है सिर्फ ऑटोनोमस स्टेट। और जो ऑटोनोमस स्टेट है, वो आसाम से जो विभाजन करने के लिए नहीं है। ऑटोनोमस स्टेट जो है, state within state, जो हम लोग आसाम से भी रहकर भी हम लोग का जो अधिकार है, हम लोग का अधिकार है मांगने के लिए, क्योंकि ये संविधान में लिखा हुआ है। इसीलिए आप लोग अच्छे से सुनिए, यहाँ जो कार्बी आंगलोंग है, यहाँ कुकी भी है, कुकी का लीडर्स भी है। हम आपको देख के बहुत खुशी हुआ है, खुशी लगा है। और जो जितना जो है, आज बिहारी संप्रदाय से भी है, मुस्लिम संप्रदाय से भी है, आसामीज लोग हैं और कार्बी लोग हैं, गारो, हम लोग का जो गांवबुढ़ा लोग भी है और दिमासा गांवबुढ़ा भी है हम लोग का साथ में। तो आज जो हम लोग का जो यूनिटी है, वो यूनिटी हम लोग स्टेट और सेंट्रल सरकार को भी हम लोग दिखाएगा कि कार्बी आंगलोंग लोग का एक यूनिटी है और उन लोग का मांग है कि सिर्फ वो आर्टिकल 244A। Article 244A का मतलब है ये ऑटोनोमस स्टेट। अरे, ऑटोनोमस स्टेट मिलने से हम लोग का खुद का स्टेट होगा, तब तो हम लोग का यहाँ जितना जो कार्बी आंगलोंग में जनजाति है, सब लोग भी उन्नति होगा, डेवलप होगा, है कि नहीं? है कि नहीं? Ilitum election hai nanghelang, chethan aling tame. Mane dunjuipo, और एक पार्टी या कार्बी आंगलोंग में निकला हुआ है कि वो कार्बी तिमुंग, सपोज मेरा टाइटल है तिमुंग, तिमुंग, तेरांग, तिसो, अगर वो बीजेपी ज्वाइन करने से, वो कांग्रेस ज्वाइन कर देने से, वो दूसरा पार्टी चला जाने से, "और जाने दीजिए, वो बोंगो सेना है," ऐसा बोलेगा। अरे, ये क्या है यार? वो उसका टाइटल तो तिमुंग ही है ना, तेरोन ही है, तिसो ही है, जिदुंग ही है, लांगथासा ही है, है कि नहीं? Ilitum theklong, komane jongsi BJP dunjuilo pote Bongo Sena pu irdunlok lake chokche, kertang lake. কোনোবা যদি বিজেপি কংগ্ৰেছত সোমাই গ'লে বংগ সেনা ডাইৰেক্ট কৈ দিয়ে, এইটো বেয়া। आज हम लोग का बीच में आदिवासी संप्रदाय से भी हम लोग का लीडर्स लोग है। इसीलिए हम लोग ये पार्टी 11 महीना में हम लोग लॉन्च हुआ है कार्बी आंगलोंग में। और आज तक हम लोग, अभी तक हम लोग 10 constituencies already CC committee गठन हुआ है। Ilitum non at constituency kep itum non senglonglo. Pini ladak don pharo sose arat itum along nangchepa-okdun. Lake kopai kimi pusi itum pu nangpo. HSDF atum aphan. Kopi apotsi alam itum BJP pen keche-o, kopi apotsi APHLC pen keche-o, kopi apotsi Congress pen keche-o. Kache-o nangkok athe ke lalo hadak ning kethe ave. National Party ke latum high command do. National Party pen ke kita ta latum pressure pi un-e alangtum high command aphan. La nangklem pinoi, la nangklem pinoi, la nangpinon puke latum ke National Party ke BJP non Congress non latum demand un-e. Baba itum non la regional political party atum abang ke ajat ta itum demand un athema itum ke high command ave. High command do ave puta la ingni phrong atum anchotlo high command ke. Kali ma kalang? Ase, pina agang chilo ma. Kali ma kalang? Oh, laso di ni arong muchot ti lam than hedi ho. Chiting muchot nyo. Lasi jasemet ilitum kedamtang apor ahut APHLC atum. Neli methang mate APHLC lo kedamtang ahut. Kopi apotsi neli APHLC pen kevangjuilo pulote APHLC pen kita ta election hai un-e. Aho lagi. Jom hele nangli chardak. Jom hele nangli dharna do. Jom hele nangli jindabad pusita haladak inglong aso atum an kachingrum pu jok ta nangchingrumdunde. Ahok alam lagi. Lasi election hai un-e. Lapen kehai aphan aning hanghe. Hala helo. Tangka pute kona kona ne pen longchong tahai he. A party hedi tangka he. Leaders atum abang ke noto ongdung a leaders atum chinine ke mati di. Seta main main a leaders atum chini. Kosonlo, neli methang mata, neli ning ke-oi lak ke lahelo APHLC along. Party pulote inut a party ke kali lake. Chingvai sar, chedon sar pensi jok aphan ta pasunji, jok aphan ta parduji, jok aphan ta promotion piji seta. Inut a party ke lake mo ta rurelo lake. Lapen election kechepahai aphan ke strategy, lapen policy making itum thek pememe pulote itum un-edetji lake. Lasi non jasemet ilitum kedamtang arni ahut ilitum ASDC ilitum theklonglo, kadokave atum anta support do halaso ahut. Mothe leadership kechokche aphan cholo. Non ilitum HSDF atum keklempon, Hill State Democratic Front la regional political party itum keklempon ke lake ilitum ke election hai nangji. Ilitum election hai nangji pulote electoral roll policy ke non akhai tin ajati tin atum tame itum ha vote nangpi pen itum hai nang hala. Kali ma ba? Jong hele nangli lam than pajume. Jong hele hiri pusta hedi. Election apor ke second. Second dun bom pen mo ke third. Third pen mo ke fourth anang chirui bom bolo de lake. Mo an ke he, Diphu abojar along sajoni masar pu nangpu bang avedet. Ahok lo lake. Second ako ako ba ka pu tu na pata pi bom la. Second ba third nang chirui jui lo pote ahisap ave bom bo. Third pen mo fourth an ba jui lo pote he. Thelang thek thulok lak na pusi monit atum suivit rat rat po lagi. Lasi non jasemet ilitum pini kopi apotsi labangso Karbi Anglong along regional political itum keparjap nangkok. Neliphan pulo hedi. Tuliram Ronghang pen 30 crore pu. Ekdom van ramat ko pune pulo hedi ho. Ekdom kamethe inua ta chenamtang pu. Ekdom hala nangki-edit dun pene neli hedi ho. A inua ta kedun hala 200 din si vek ri he. Ako 30 crore Tuliram Ronghang nangpidet pote BJP si remlo ri le. Ma BJP remdet dam na puthot APHLC atum aning keduk thu ma. 30 crore pidet te BJP remdetpo ko Rajen Timung si haidetpo apot. BJP remthudet dam na ho ma tok tu na re na po ma he. Ale na ke tok. Oh, de mo che hong chot. Oh, pilo. 30 crore atangka mamuli si ketin ma di. Kali ma kalang? Ha? Bolero lagi jangkrai pura. Oh, Bolero lagi jangkrai po. Oh, 30 crore le neke do pute neke. Keduk kelak hem si selam pidam ra ile. Ahirjume ta longthu lang he. Ha? Kali ma kalang? Ahirjume ta longthu lang. Oh, মোক কৈছে মানে এটা কিবা হেৰি হৈছে যে তুলিৰাম ৰংহাঙৰ পৰা তেখেতে 30 কোটি লৈছে বোলা। আৰে বাবা, এইটো 30 কোটি যদি মই লয়, তেনেহ'লে বিজেপিটো খতম কাৰ্বি আংলঙত। চব হাৰি যাব ৰে। হয় নে নহয়? গোটেই হাৰি যাব সিহঁতে। তো লাভ কি হ'ল? লাভ একোতো নহ'ল না। তাৰমানে APHLC দলে বিজেপি হাৰি যাব, গতিকে আমি এনেকুৱাই লিখিম যাতে যেন বিজেপি জিকি থাকিলে আমাৰ দলো জিকি থাকিব, এনেকুৱা নিচিনা। APHLC ke lake National Party pihai ver nang pu hedi ho, isi kerapdun nang na. Kosonlo? Tribal non-tribal pama di. Itum amonit atum ansi vote chejoklo. Akhei kaprek atum ke bang isi dovetlo bang National Party aphan kaita vote pilo haiverlo. Kali ma kalang? Itum a-vote kechethak jam long ke. Jong hele nangli Congress along dunri noti putame a-leader jongsi Teron, Hanse, Tisso, Ronghang, Timung pulote Congress a-leader jong Timung pulote hala ta amonit dokok bang chesan vegi. Kali ma kalang? Jong he BJP dunri noti pusitame ba a-leader masi Tuliram Ronghang nangdetlo pa, a Ronghang a Tisso kadokave angton do-etlo ba hala BJP si chedampo. Anke lalo komatlo kedunpo? Komat atumlo kedunpo? Kedunji ke bang kadokave inglong aso kalidet atum an kedun toi pu. Lalo ke hala itum abang ke vote chethakpo remde. Lake National Party aphan pehai ver nang pu a-policy chot APHLC non kecheplangthu abang ke. Non ilitum abang lapu kali election haihe te itum ajat akam ta klem un-edetji apot election hai nangji. Apotsi itum ke hala ASDC horo sadak saksi, a Bihari, a Bongali, a Nepali, a Gurkha, a Okhomia, Hilonjia Okhomia, Kadokave Dimasa, Garo, Rengma, Kuki, Tai Ahum, Tai Siam, sap kadokave atum pangrum-et pensi, Tiwa kadokave atum aphan pangrum lapen vote pejoksi itum chepahai nanglang. Haidet pen aphi lote. Nangsi he. Top ko kam klem nang pu. Kam keklem ma keklem nangji. Halabangsi nangji. Lasi non jasemet ilitum un-an pen labangso message nanglitum chethan chepere nangpo. Pini ason so ladak la-an armu ke-ong pen ili dak meeting dolongji pu chinine. Ladak ke kedamtang Singhason ta APHLC kedo ahut nelisi ko-an akam nangklemlo. Kali ma kalang? Kalang kadi? Non pini adi APHLC pen alanglitum chevanglaplo. Congress pen ta vanglaplo. Kopi apotlo pulote ilitum kejapon keme apot. Neliphan pulo he. Rajen Timung, APHLC pen Rajen Timung inutvet kedam ke party henone pu. Chok mesen. Henone. Haitha. Ni kali ma kalang? Haitha. Kopi apotlo ilitum? Neliphan pule konat tangka lo lang lam pu. APHLC along kedo ahut nelitum Lumbajong along Akhil Gogoi aphan kevan ahut komatlo pandal kekim, nelisi pandal kekim hana rakta. Komatlo an pacho, nelitumsi an pacho. Central Committee pen 1 toka ta avelo halaso ahut. Ante hala Tuliram atangka lo ma? Hala 30 crore atangka lo ma? Ha? Kali. Lasi non jasemet ilitum ke lahelo. Ini isipet pen, itum chelangpet pen kadokave pen Karbi Anglong regional political party itum strong chen pen itum Karbi Anglong along akenangsot nang non apor. Lahelo itum kenangji ke. Kadokave arjap pesena. তবে উঠিম আমি। সবে থিয় হ'ব। Ha, lapu kedam jatuh ta bang-etpo. Ha, lahai atum ta bang-etpo kadokave tame. Lahai ta kadokave. Ne. Etpo, ma etpo. Lahai pa etpo. Lahai ta kadokave tame. Ne. Ilitum non meeting jutpo. La kadokave hala tovar kedo along ta me bang, hala dai komali. Meeting pepra, itum pachekat na. Jasemet ilitum iming chipi neng ke lahelo. Ilitum a-mission, Mission 2027. Kadokave putha, Mission 2027. Haivek nangpo. Haivekpo. Oh, haivek nangpo, জিকিবই লাগিব। যেনেকাই হওক, ডিমাচা সকলেও ইয়াতে যোগদান দিব। সবে মিলি জুলি চৰকাৰ আমি সবে মিলি জুলি কাম কৰিম। হ'বনে? হ'ব। সবে মিলি জুলি এতিয়া হাগ্ৰামা, BTAD-ত, যেনেকা BTAD-ৰ হাগ্ৰামাই মুছলিম সম্প্ৰদায়ৰ কাৰণে তিনিজনমান টিকেট দিছে, আদিবাসী সম্প্ৰদায়ৰ কাৰণেও টিকেট দিছে। হাগ্ৰামাই জিকি গ'ল, তাত BJP বাৰ্থৰ হৈছে। Kali ma kalang? Oh, non itum non lason policy nangpo. Hadak pangam kadokave Hagrama ta haidetlo. Hadak kopilo kehaidet? Muslim aphan ta ticket pilo, Adivasi aphan ta ticket pilo, majority bang alangtum ta chepahailo. Lasi ilitum hai nangji. Hai nangji pulote ilitum klem rapet, dam rapet pen itum chepahai nangpo. Slogan hang nang. HSDF long live! Long live, long live! HSDF long live! Long live, long live! HSDF long live! Long live, long live! HSDF pehai nang ma? Pehai nang. HSDF pehai nang ma? Pehai nang, pehai nang. HSDF long live! Long live, long live! HSDF long live! Long live, long live! HSDF zindabad! Zindabad, zindabad! HSDF zindabad! Zindabad, zindabad! HSDF zindabad! Zindabad, zindabad! Regional Political Party zindabad! Zindabad, zindabad! Regional Political Party zindabad! Zindabad, zindabad! Regional Political Party zindabad! Zindabad, zindabad! HSDF long live! Long live, long live! HSDF long live! Long live, long live! HSDF long live! Long live, long live! ধন্যবাদ। বহিব। Kardom. Juthai.